Anualmente riba dia 4 di mei ta tuma lugar e ceremonia solemne pa conmemora mortonan di e di dos Guera Mundial, cual e aña aki a conmemora por cierto 70 aniversario di e fin di e guera aki. Prome Minister Mike Eman conhuntamente cu Su Excelencia Gobernador Fredis Raffiniol, Presidente di Parlamento Dòkter Andres Marisol Lopez Tromp y Minister di Relacionnan Exterior di Hulanda cual ta di bishita na Aruba, Bert Koenders, y otro dignitarionan tabata presente n'e acto protocolario cu a tuma lugar. A haci ofrendanan floral na e monumento di Soldat Desconoci ubica riba Adriaan Laclé Boulevard. Durante discurso di nos Minister President, el a pone enfasis riba e amor pa prohimo y con esaki lo pone fin na conflictonan den mundo. Historia ta recorda nos cu hopi dolor cu ta solamente dialogo, atencion y tolerancia ta e mehor reaccion y posicion pa elimina diferencianan di opinion. Amor pa prohimo ta e solucion. No por keda sin menciona nos heroe Boy Ecury y a duna elogio na e Arubianonan cu a participa den e di dos Guera Mundial, di cual algun ainda nos tin dicha di tin na bida cu nos y tabata presente n'e ceremonia tambe. A reconoce e hecho cu nan a duna un sacrificio hopi grandi pa nos por biba awe den libertad, un libertad cu nos mester sa di balora tur dia.